Payah iduik di kampuang ko dah. Ah, tu. Baa caro lai ko dah. Ah, lai namuah ka Padang, yo. Jadi dah. Kalau iyo mah, awak telepon si Badia. Jadi dah. Ah, si Badia kabarnyo sukses kini di Padang ko. Dah bagai dah. Ah, telepon lah deh. Jadi dah. Telepon si Badia lah deh. Jadi dah. Ah, halo, Badia. Ah, ko ha. Ko si Doyok ko ha. Anyo keceknyo ka pai ka Padang keceknyo. Danga kaba si Badia lah sukses di Padang ko mah. Ah, kalau iyo ko, baok-baok lah si Doyok ko ka Padang ko ha. Soalnyo nyo ndak ado karajo di kampuang keceknyo. Alah paniang nyo. Ah, jadi bisa tu. Ah, kalau bisa, awak suruah sajo nyo ka Padang lah, ya. Ah, jadi si Badia di ma kini ko? Oh, di kantua. Oke, oke, oke. Iyolah, awak suruah sajo ka Padang, yo. Oke, dia. Assalamualaikum. Ah, yo danga dah, yo. Yo dah. Kalau dah telepon nyo mah. Jadi dah. Ah, kini payah ka Padang mah, kok bisuak ka beko mah. Yo. Ah, turuik nyo, beko dah kirim nomor HP si Badia kan, eh. Jadi dah. Ah, mudah-mudahan jadi urang di situ. Jadi dah. Jadi urang sukses mah baliau tu. Jadi dah. Amin dah. Ah, topi ang ko, topi ang ko, kau campak deh, kau topi ang, kau malu-malu ang mah. Yo dah. Ah. Jadi urang sukses ang lai. Yo dah, amin dah. Ah. Ah, ka dipadok tu lah. Hari jam 1 lah. Anak bini di rumah, di Padang. Taragak lo jadi anak. Eh, sia lah ka diajak ka Padang. Sorang pai ka Padang, mono juo mah. Pinggang sakik, lawan mota ndak ado. Ngantuak lo mato ku tu mah. Ah, anu, Ante. Ah, suntuak pangana untuak RT ko. Ha. Baa, Dai? Iko ah. Ambo siap mancaliak sawah tadi. Alun manguniang padi ko lai tu. Ado tu. Mari kana RT kini ko. Itulah, tantu mangai tu. Nak bini Padang ah. Taragak ka Padang tu. Ah, suai mah teh. Apo itu? Ah, ambo ka mancaliak kadai lo di Padang ah. Ah, samo-samo sajo ka Padang, bah. Langsuang kali. Ah, jadi. Lah, lah, lah. Lai dapek kawan lo ambo. Lah, lah, lah. Siap. Oi, bakadai. Iko tu ambo. Ha, lah itu tu. Ondeh, salah tu. Sorry, Pak RT. Mangecek ge lah Pak RT dulu, ah, deh, mandeh lah sasek dah ambo tadi dah. Kama pangana, Pangadai. Alah jaleh dari dulu iko tu ambo. Alun tabali dek ambo tu baru tu. Dek warna samo, itu mangko ambo ragu lo tadi tu, eh. Di ma lo datang samo, wah. Caliaklah di Pak Kadai tu putiah ko silver. Oh iyo, ambo salah mah, Pak RT. Eh, ndak itu doh. Ah. Acok lah buta warna, Pak Kadai cek lu. Ndak pandai lah dah warna tu, no. Iyo. Adi, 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 adi. Alah, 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 alah. Capek tibo Padang lah, taragak nak bini ambo. Kama, Pak RT? Tapi ka Lampuang, wah. Ako batele ko mah, kadai ambo di Padang, ndak di Lampuang doh. Iyo lah, jaleh tadi awak ka Padang batanyo yo leh. Oh, tadi batanyo yo, Pak Kadai mah. Iyo, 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 iyo. Lanjuiklah, Pak RT, lanjuiklah. Ka pai tingga lah. Dah, dah, pai, ambo pai, ambo pai, ambo pai. Minyak saketek lah, acar. Ah, jalan dulu. Beko tamu tu dapek minyak ko mah. Ah, awak tanyo ka sinan tu, lai ado jua minyak tanah yo. Kalau ado sinan tu, ko bali ko. Minyak tanah isi minyak tu ambo. Apo isi ko? Kecek kayu baka tu ambo ko. Apo minyak eh? Buruak-buruak model ko tu ambo mah, Pak Kadai. Ah, ko Pertamax isi ko mah. Pertamax ko. Pertamax tu nak yang masak pagi dek mamak tu. Atau pagi-pagi mah, urang-urang bungkuih ka sawah tu mah. Batanak, ndeh mandeh itu lah, raku Pak RT lai, ndeh. Walah, lai. Kurang minum. Ah, iyo. Jaleh lah. Jalan lah, jalan lah dulu. Ndak bitu doh, Pak Kadai. Kok ado beko urang dari Padang. Ado nampak bendera, kan? Awak bawa, bah. Nah, ah, tu. Ah, masuk, bah. Panambah-panambah bali minyak. Yo, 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 yo. Batua tu, batua. Tapi ambo ko ndak sampai yo, tu. Sampai. Nah, ayo. Cubo dah, lai. Jadi, gas lah. Oke. Indak luruih doh, beko belok kanan beko, bah. Yo, ma. Iko tak jalan ka Padang ko tu, ah? Ka Padang ambo. Ka Padang siko lewat, ma. Sabana, Pak RT ko. Iyo. Jalannyo bakelok, jalan bakelok. Indak. Bakelok. Ande mande. Lai tahu jalan Pak RT ko. Ande mande. Kok ndak salah sih. Lewat siko Padang ko, ah. Indak. Indak, ndak luruih doh, nyo beko bakelok, ah, beko ka siko ko mah. Ah, ado di simpang tu, dakek paja yang kalua tu, ah. Ah, bakelok awak beko tu. Iyo, salah, Bang. Ah, iyo. Iyolah itu. Nah, wak mundur, nah. Ah, mundur lah dulu, mundur dulu. Siko. Ah. Ndak salah ambo siko tang, ah. Di ma lo ka siko jalannyo dek Pak RT tu, ah. Ah, itu jalan ka ateh dek tu, ha. Ndak ka Padang dek tu, tu. Iyo, ah. Ko ka parak urang dek tu mah, tibo tu. Anak itu dah ambo ikutan salah jalan apo deh? Jalan Pak Kadai, ah. Ah, jadi, jadi. Oh, iyo. Iyo, Pak Kadai, iyo, Pak Kadai, mah. Ah, iyo, betul lah. Itu, Pak RT. Iyo, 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 tu. Jadi, kayak gitu, ka rumah palak urang tu, ah. Tu rumah si Samsir tu. Iyo, iyo, iyo. Nah, palaknyo tu, ah. Tatingga juo kampuang ko dek ambo jadi. Baa caro lai iduik di kampuang ko model ko nyo. Alai, jalan baubah nasib ka rantau urang. Ah, tu, tu, Pak RT, ah, panumpang tu, ah. Dapek bendera Aceh, ah. Ah, tu, ah. Panambah minyak, ah. Ah, yo, yo, yo. Ah, so. Ma, Yuang? Padang, Pak. Ah, bungkus. Ni, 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 ni. Alah pernah naiak oto model ko? Alun doh, Pak. Ah, pakai model ko, ha. Songkong ka kapalo, yo. Ah, bidik nak mabuak, beko pamabuak. Kalau awak pamabuak, songkong ka kapalo, ah, plastik ko, ah. Yo, Pak. Lah, Pak. Ah, tu ah. Itu protokol kalau awak baru-baru naiak oto. Alih-alih anak tu. Takanai den, Yuang. Ongkos ang ayo. Buah apo ongkos, Pak? Namo awak sia? Namo awak Doyok, Pak. Doyok. Dari kampuang awak? Iyo. Doyok namo awak, yo? Iyo. Nyo Mayok. Kalau awak lah tibo di Padang beko, ndak bisa namo-namo pendek sajo doh. Namo lengkap sia? Gonzales, Pak. Doyok Gonzales. Doyok Gonzales? Iyo, Pak. Bantuak umang-umang Doyok Gonzales tu namo awak, oke. Ni sabana ko. Jadi bara ado piti kini ko untuak kos? Piti wak ado saiko nyo, Pak. Bara tu? Ko, Pak. Situ dia. Iyo, Pak. 14 kilo muko tu nyo, ah. Ah, situ sampai yang tu nyo. Alah nak ba 14 kilo dah, tanang ka muko. Alah, trans ko, Pak. Eh, Yang. Hei. Halo, Pak. Alah, duduak se lah lu, duduak se lah lu. Ha. Awak ado Pak RT, padiam se lah. Kama nambah manambah tadi katonyo? Piti itu nyo. Iyo, beko padi ambo tambah beko. Dia lah naiak-naiak se lah, iyo. Ang baru ka Padang baru kan? Iyo, Pak. Ah, kalau lai tahu ang Kota Padang ah, samo-samo den beko. Eh, mau serius kok. Bla, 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 bla. Eh, lai. Tuan apa kadai? Tambah tigo. Eh, di ambo tambah beko. Kan iyo tanah yo kan? Yo, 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 bla, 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 bla. Nah. Oke, cabut. Cabut. Gonzales, oke? Lah. Ready yo? Iyo, Pak. Apo lah padok dia tu. Dak mungkin parabot ko dilanjuik ko doh. Patang ado nyuruah nyo manggaleh pempek. Dak mungkin raso yo. Yo lah, galeh pempek se lah den lah yo. Telepon toke pempek. Halo, Mang Cek. Ah, itu Mang ah. Ambo jadi manggaleh pempek nampak Mang Cek. Dak iyo parabot ko lai doh. Dak ado urang masang parabot lai doh. Iyolah, ah, japik, di ma japik garobak? Oh, rumah Mang Cek japik garobak. Ah, iyolah, iyolah, iyolah. Ambo pai ka situ ah, ambo langsuang manggaleh sahari kini langsuang lai. Yo, Mang Cek, yo, assalamualaikum. Eh, Badia. Eh, Mang Cek. Duduak, Mang Cek. Urang susah aja kau. Duduak ah. Banyak yang perokok kau ya? Rokok paragiah urang. Ah, apo, Mang Cek? Aku ikut pelatihan. Pelatihan apo tu? Iya, mau jadi teknisi handphone. Latihan pun kayak militer, aduh. Ih. Payah iduik ni nak, Mang Cek. Berat emang. Parabot wak tutuik lai. Hah? Wak tutuik parabot lai. Tak mungkin lah soalnya tu. Dak ado urang ambek lamari tu. Tutup juga kau jadinya ya? Iyo. Ya udahlah. Terus, planning kau? Mau jualan, Mang Cek. Jualan. Kau nggak minjam modal kan sama aku? Ado modal, Mang Cek, ado. Tenang lah, Mang Cek. Iyalah. Mendukungnya aku tuh. Ka jualan pempek di komplek tu rencana ya. Bagus galak, Mang Cek. Enggak. Jadi tukang perabot gagal. Eh, baa tu indak di, Mang Cek. Awak tukang perabot yang masuak servis gitar, ma tahu awak. Udahlah. Nggak apa-apa lah dia. Tunggu, tunggu, telepon lah. Aduh, urang kampung pulo nelpon ni, Mang Cek. Wah, pasti mau pinjam duit ni, Mang Cek. Angkat aja lah, nak. Angkat aja tu. Halo, assalamualaikum, Zi. Hah? Oh. Iyo, nyo ndak baa doh, ndak baa doh, Zi. Sadang di kantua kini, Zi, sadang meeting bana kini, Zi. Sadang meeting, yo, sadang meeting di kantua, sibuk kini, Zi. Iyo, investor ado tibo, investor dari Japang sorang. Ah, sudah tu beko ka yang manyusul dari Turki ado lo sorang lai. Biasolah, kalau servis apo ko, kantua-kantua apo ko kan, tekstil ko awak harus model ko, Zi. Harus banyak, banyak apo, Wak, relasi, Wak. Ayo, ndak baa doh, Zi, ndak baa doh, Zi. Yolah, yolah. Ayo, suruah jo telepon ambo beko tibo di Padang, Zi. Di Padang ko urang tahu sado jo ambo mah. Ambo ndak tahu jo urang tu. Ah, assalamualaikum. Gimana mau sukses? Baru mau mulai aja udah bohong dia. Udahlah dia, aku jalan dulu ya. Mana, Bojok? Ah, aku antar dulu perlengkapan ini. Udah jadi kayak tentaranya pun. Dah, sukses kau ya. Jual pempek kau. Oke? Hati-hati, Bojok. Ya. Kalau jatuh, tagak sorang deh. Ngajar pun. Eh, Bang Ucok, Bang Ucok. Eh, urang kampuang lah ka tibo lo ah. Lah ka manyusah se iduik tibo di Padang mah. Ah, leh. Dikecek lo susah iduik di kampuang, di Padang. Ko urang kampuang galak lo beko. Eh, mandeh. Kok Honda lah lunas lah tu. Kok setoran alun juo lah tu. Dari jam 5 parak siang kalua lah ya. Deh, kini lah tanggal 27, 28, lah tanggal 32 kini, angsuran ka masuak, baa lah ka macaruannyo ko. Orderan ndak lo ado doh. Kok offline dilapiah kini ko mah. Eh, paniang. Jankan offline dah, eh. Online se ndak amuah masuak-masuak doh. Eh, tapi ndak lo pada dariang doh. Alah tibo ambo di kota, baa lah caro lai ko. Di mano lah umah Abang Badia ko? Cubo ditelepon namo lu ko, eh. Halo, Bang Badia. Di ma Bang Badia kini? Ambo lah tibo di Padang, Bang Badia. Di mano Bang Badia kini? Oh, sadang meeting abang kini. Ambo turuik bang ka tampek abang kini ya. Ah, jadi, jadi, jadi. Ah, jadi bang, ambo jo ojek ka situ bang. Ah, yo bang. Ah, jadi. Yo Bang Badia. Baa lah caro mamasan ojek ko, eh. Cubo caliak di HP mo lo, eh. Kecek urang, bisa masan ojek dari HP ko mah. Ojek, ojek, ojek. Ojek, ojek. Tanya malam, dapatkah kau lihat? Suaro buruak lo. Tarang bunyi ojek tadi lah. Oi, ojek. Eh, tunggu, tunggu. Eh, lah jatuah lo apo ya? Eh, lamo kok kau, eh. Ka ma dah, ka ma dah, ka ma dah? Ka apo dah? Ayo, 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 beko, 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 beko. Eh, mana? Tapi ojek ah. Iyo, kalau ado ojek tu, yo model tu, nyari ojek nak elok lah. Profesional kok, profesional. Tanang, tanang, kini dah mangucap dah balakang lah. Dah lah, paci-paci pinggang lah. Alah. Corona, corona, tak ado urang balanjo dah. Nyo bali gerobak-gerobak ko ni, den jua kini ko mah. 2 juta se gerobak-gerobak. Eh, minyak goreng se kariang lah. Jua ka dibali minyak, urang balanjo pempek ndak ado doh. Eh, modeko bana iduik. Balilah pempek, bali. Eh, sia lah manelpon ko ah. Eh, si Doyok lah manelpon ko ah. Halo, assalamualaikum. Oh, sadang di kantua, sadang meeting. Sadang meeting di kantua kini. Eh, maklum lah. Yo sibuk, di kantua sibuk kini ko. Hah, ka pai ka Padang? Oh, lah tibo di Padang. Oh, di apo? Di Jalan Karambia, Cubadak 3. Ah, iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Lah, aku sadang sibuk ah, sadang meeting bana ah. Sagan wak jo investor-investor ko ah. Yo, lah. Ah, aku telepon baliak deh. Assalamualaikum. Lah ka numpang iduik lo ka Padang ko mah. Alah caro. Ko kama lah kini ko? Di ma tampek? Eh, lelo dah, lelo dah. Manga ko? Manga? Eh, tanang lah, tanang-tanang lah. Lelok lah, Mbok, dah, dah. Iko kito ka parik. Awak jauah lah, dah. Iyo, batua jauah. Awak ko profesional. Alah, profesional awak. Iko lah sakik parik tak apa. Merah-merah. Ko, ndak pandai bagonceng tu pegang pinggang tu. Ndak ikua dipegang tu. Leh, leh, leh. Jadi, ya. Profesional lah, kalau pembalap alah juara ampek, juara limo, peserta basatu lah. Jadi dah. Jadi dah. Kau tanang-tanang je lah. Jadi dah. Apo jo leh ko, ha? Tadi lah baranti, kini baranti jo leh, ha. Paruik lapa dah. Awak makan santa lu dah. Dak bawa na onda ko, ha. Eh, lah tadi bali lalu dah. Eh, lapa paruik, ha. Ah, bali. Bali ko dah. Bali, ah, pempek. Bali pempek dah. Oh, lah. Pempek. Dah. Yo. Bali pempek dah. Pempek ni tadi. Ah, bali. Ah, Bang Badia mah. Onde. Onde. Dah kenal dah? Baa Bang Badia ko? Kenal, kenal. Kenal, Wak. Ah, sia ko dah? Eh. Kenal dah? Tapi sadang meeting ah, udah di kantua. Eh, inyo mode iko mah doyok ah. Ambo karajo sabana mode iko sabana karajo ambo. Jan disabuik urang kampuang dak, Yok. Mode iko karajo uda di Padang Kota, Yok, ai.